Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Вахт санал акъвазнавач, ада виликди ерим ийизва. Ингье школайра каникулрин вахтни акваз-такваз акъатна фенва. Ингье кьве йикъалай школайра цӀийи кӀелунин йис башламишда. Идахъ галаз алакъалу яз алай йисан 27 лагьай августдиз райондин образованидин хилен работникрин конференция кьиле фена и Дворец культурыда. Анал муаллимрин, аялрин вилик акъвазнавай везифайрикай, месэлайрикай гзаф юлдашри рахунар авуна. Гьабурукай яз чи районда кардик квай агьалийриз социальный жигьетдай куьмек гудай управленидин начальникдин заместитель Анфиса Эмиралиевнани рахана гьанал. Гьада школаяр гьикӀ гьазурна, школьникар гьикӀ гьазурна кӀандатӀа школадиз, муаллимрин коммунальный пуларикай ихтилатар анал авуна. ЯтӀани чи муаллимрин, гьакӀни аялрин диде-бубайрин патай суалар арадал къвезва, абур, ну, гъавурда тамамвилелди авай хьтин туш. Яни къе гьахьна чна мад чи студиядиз теклифнава Анфиса Сейдалиевна Эмиралиевадиз, чна лагьайвал, УСЗН-дин начальникдин заместитель я. Анфиса Сейдалиевна, чаз сифте нубатда куьне мад чи тамашачийриз, чи аялрин диде-бубайриз лагьана кӀанзава, и школадиз физвай аялриз тӀимил таъмин тир хизанрай тир гузва 2000 манат пулар. Гьа пулар гьихьтин хизанрай тир аялриз гузватӀа ва абур гунин къайда гьихьтинди ятӀа куьне лагьана кӀанзава. Няни хийирар, гьуьрметлу районэгьлияр. И чи корреспондентди лагьайвал, Хазран Кьасумова, действительно, чи телефонризни зенгер ийизва, инсанриз информация полный авач, чун гъавурда акьурвал. Гьавиляй заз исятда куьруь са месэла квез лугьуз кӀанзава, куь гъавурда акьадайвал, директорризни, родителризни виридаз гьа информация жедайвал. И гузвай 2000 манат пул школадиз физвай, сифте кам къачузвай школадиз, сад лагьай классдиз физвай аялриз гузвай 2012 лагьай йисалай, августдин постановление ава чи правительство Республики Дагестанди. Пулар яз региональныйяр. Гьавиляй сифте жезвай суал, вучиз маса регионра гзаф гузва, чна 2000 гузвайди. За мад лугьузва, ам федеральный пул туш, вирида сад хьиз гудайвал, яз региональный пул. Гьавиляй чавай чи Дагъустандин бюджетни, например, Красноярский крайдин бюджет чавай гекъигиз жедач сад-садаз. Чи Дагъустандин республикадин постановлениедал эцигнавай са сеферда гузвай пул, гьа гьадан кьадар яз 2000 манат. Гьихьтин хизанриз гузвайди и пул? Многодетный, малоимущий хизанриз. И кьве условиени хьана кӀанзава. Многодетный хизан гьихьтинди лагьайтӀа, гьадан патахъайни гзаф суалар жезва. Гьа хизанда пудалай тӀимил хьана кӀанзавач яш тамам тахьанвай, 18 йис тахьанвай аялар. Хьана кӀанзава пуд я пудалай гзаф. Гьа хизанда первый классдиз физвай аялдиз, гьа хизандин доход прожиточный минимумдилай тӀимил яз хьайитӀа гьар са касдиз хизанда авай, гьа сеферда гузвайди. Исятда эцигнавай прожиточный минимум Дагъустанда гьар са касдал хизанда ацалтна тийиз хьайитӀа 9665 манат, вот гьа хизан считается малоимущий. Так, и кӀвалах икӀ хьанва, список, перечень необходимых документов. Чна и йисара гьа заявление гудай ихтияр ава с июля до конца ноября. Июлдилай ноябрь куьтягь жедалди гуз жезва гьа заявленияр. И йисара вуч хьана лагьайтӀа, са бязи хизанар хкатна. Вучиз хкатна лагьайтӀа, гьабуруз чна гьикьван икӀ объявленияр ганатӀани, телевидениедай лагьанатӀани, гьа хизанриз лугьудай кас хьанач. Директорриз чна предупреждать авунатӀани. Гьа кар тахьун паталди исятда чна районодиз уже перечень документов, директоррин группайризни скинутьна чна гьа информация. Куьне куь директоррин патав фена, хабар яхъ, вуч документар кӀватӀна кӀанзаватӀа куь аялдиз, первый классдиз физвай многодетный, малоимущий хизанрай тир аялриз. Директорризни са тӀалаб ава, куь гила муаллимар туш фена тарс гана, инихъ-анихъ тахьана, хъфизвай кӀвализ, куьн алатна ийизва, райондизни физва, анизни физва. Гьавиляй куь гьахьтин кӀвалахар хьун тавун паталди, квез чизва куь первый классдиз атанвай аялрикай гьибур многодетный, малоимущий хизанрай ятӀа. ТӀалабун я гьабуруз кхьена справкаяр уже гьазурна, гьа аялри кӀелзавай первый классда. Секретарь авани куь школада, маса куьне поручатьдай кас жедани, гьа справкаяр тур. Родитель атайла, гана справка, инсанди перечень документрин гана рахкурдайвал, квел вил алаз акъваз тийидайвал. ГьакӀа куь кӀвалахни кьулухъ фидач, я гьа инсанрин вахтни рекьидач. И кӀвалахдин патахъай икӀ. Мад и коммунальныйрин патахъай, квез чизва, 2009 лагьай йисалди коммунальныйяр муаллим кӀвалахал кьабулай йикъалай уже автоматически коммунальныйрин списокрикни гьам акатзавай тир. 2009 лагьай йисалай коммунальныйяр, выплаты коммунальных ахканва соцзащитайрик. И хьанва гьабур заявительный форма. То есть инсанди вичи атана, вичи документар представитьна соцзащитадиз, вуч къагъуд тахьайтӀа, гьам муаллимвиле акъвазна лагьана, автоматически гьадаз коммунальныйяр къвезвач. Гьавиляй са бязи директорри иногда лугьузва муаллимриз, чна куь списокар ахканвайди са бесдиз лагьана. Список ахканалди, инсан вуч атана, вичи документар, вичи паспорт трудовой подтверждать тавунмаз, чавай гьа касдиз назначать жезвайди туш. Гьавиляй тӀалабун я, и цӀи башламишзавай кӀелзавай йисуз кӀвалахал акъвазнавай муаллимар, квез за лугьузва и гаф, куь документарни гваз геж тавуна са бесдиз ша. Вучиз за геж тавун лугьуз, вучиз лагьайтӀа са кьвед-пуд йисалай виликди чна ругуд вацрал кьулухъни хкудай адет авай чаз. Исятда ихтияр чаз амач, куьн гьи йикъалай атана чаз заявление гайитӀа, чна гьа йикъалай квез назначаться коммунальный услугаяр. Гьавиляй куь пулни квахь тавурай, вахтни кьий тавурай, ахпа претензиярни тахьурай я чахъ, я директоррихъ. Вахтунда атана, раз куь кӀвалахал акъвазна и йисуз, атана куь коммунальныйярни оформлятьна хлада. И вопрос патахъай мад са ама, директорриз са тӀалабун ава, директоррихъ галаз чна лап амдиз кӀвалахна кӀанзава. Коммунальныйяр исятда гузвайди основной чка, кӀвалахунин чка школа тир муаллимриз. То есть масана кӀвалахиз, основной кӀвалах масад яз, къвез школада са кьве сят подработка ийизвай муаллимдиз им коммунальный не положено. Мад са ама ава, 75% от ставки хьана кӀанзава коммунальныйяр назначать авун патал муаллимдиз. Им вуч лагьай гаф я, 14 сят полный хьана кӀанзава, получается, там 13,5 получается, ну, 14 сят полный, 14 сят авай муаллимдиз уже гьа ихтияр авазва коммунальныйяр къачудай. 14 сят муаллимдиз авачиз хьайитӀа, директорри, тӀалабун я мад директорриз, гьа муаллимдиз це справка квевай гьа 14 сят, 14 сят гьадаз обеспечить жезвач лагьана, вучиз. Вучиз лагьайтӀа, заз чиз тӀимил авайди муаллимар ставка кӀан ийизвай. Ставка жезвайди туш абуруз по объективным причинам. Школада сятер авач, аялар бес жезвач, къвез-къвез тӀимил жезва, гьавиляй гьа муаллим ущемлять тахьун патал, гьа список куьне, квез аквазва списокдай, низ гьикьван куьне список гудайла ставка аватӀа. Ставка 14 сятинлай тӀимил авай муаллимдиз автоматически уже сразу справкани кхьена приложить ая гьа списокдихъ, сада вахтни рекье тийидайвал. Мад, без содержаниеда авай муаллимар жезва, гьабур хкудмир списокрикай. Без содержаниеда авайбурузни чна гузвайди. Декретра авай, уходра авай, без содержаниеда авай, куьне первый список чиниз исятда сентябрдиз гудай куьне составить авурла, тарификацияр хьайила, пожалуйста, мукьва внимательно составить ая, са касни хкат тавурай, кому положено. Мад, чаз гзаф яш хьанвай муаллимарни ава, геждалди зегьмет чӀугуна, геждалди чеб школадиз чпи уьмуьр бахшнава. Гьабур гила чпи заслуженный ял ягъиз, отдыхдиз физва. Гьа муаллимриз пенсиядин ихтияр амайди. Но гьабуру гьа арада чпи трудовой полностью хкана кӀанзава, чна абурун стаж гьисабна кӀанзава. Гьавиляй пенсиядиз фенвай муаллимар аваз хьайитӀа, 10 йис стаж авай на момент выхода на пенсию, гьабурни сразу чахъ обращаться хьайитӀа хъсан я, вучиз лагьайтӀа там уже новое дело делается, абур уже кӀвалахзавай муаллим хьиз физвач, пенсияда авай муаллим хьиз физва. И ам заз тӀалабун авазва, пенсиядиз цӀи фейи муаллимар и цӀи цӀийиз кӀвалахал акъвазнавай муаллимар, гьабур геж тавуна са бесдиз обращаться хьуй чи соцзащитадиз. Мад са месэла ава, гьуьрметлу корреспондент, куьне ам амунач, лагьанач, но заз гьа тӀалабун авазва. Чна комиссия по делам несовершеннолетнихдихъ галаз, чи управлениедиз, школайрихъ галаз, маса органрихъ галаз, учреждениерихъ галаз авайди ихьтин кӀвалах, предупреждение правонарушений несовершеннолетних. То есть яш тамам тахьанвай аялри чӀуру кӀвалахрихъ кьил кутун, гьабуру законсуз кӀвалахар авун, гьа кӀвалахрин вилик пад кьуни. Школадихъ зи ихьтин тӀалаба вучиз лагьайтӀа, гзаф гьа аялар сифте школада аквазвайди муаллимриз. Абур муаллимрин вилик квай аялар. Чаз ахпа кар кардай фейила хабар жедайвал хьун тавурай, уже аял кьулухъ элкъуьрда жедайла, аял уже окончательно уже чӀур хьанвайла, чӀуру рекье хьанвайла. Муаллимдиз гьа аял аквазва, гьахьтин чаз авазва тӀалабун, вилик пад кьун гьахьтин кӀвалахрин. Аял чӀуру кӀвалах ийизвайди аквазвани, родителар предупреждать авун. Родителар предупреждать авун кар гун тийиз хьайитӀа, соответствующий учрежденияр, органар вилик пад кьаз жедай, гьабур предупреждать авун. За вучиз и месэла инал къарагъарнавайди лагьайтӀа, са бязи муаллимри икӀа возмущаться жезва чна гьа гаф лагьайла, чи ам туш, ам обязанность родителри чпихъ гъурай, чпи аялри лугьуз, им дуьз жедач. Чи аялрини школада кӀелнавайди, например, зи аял начальный классда кӀелдайла, гьабуру классный руководительницади тухузвай тир классный часар арабир, са аялди кӀелунин жигьетдай ваъ, школа поведениеди, школадилай гуьгъуьнани гьабуру гьикӀ чеб тухузватӀа. Ада родителриз виридаз расписание гузвай тир. Ада родителриз куь аял и арада хтан кӀанзава кӀвализ лугьузвай тир. Гьа арада хтун тавунваз хьайитӀа аял кӀвализ, ам гьинава, ада квехъ кьил кутазва. Гьам заз чиз гьахьтин неравнодушный классный руководителар хьайила, аяларни заз чиз, гьа, действительно, гьа учительницади классда дуьз ихьтин рекье авай аяларни акъатна ахпа. Им чи Кьасумхуьруьн школадин Гьуьрзада Дадашевна учительница, исятдани кӀвалахзава, авайди гьахьтин муаллимарни, авач лагьайтӀа таб я. Мад са месэла, гатуз гзаф аялар икӀа гьакӀа куьчейра жезва. Са бязи вахтара родителарни чаз чизва исятда чкадал, кӀвалахар авач, абур авач, инихъ-анихъ физва, начагъ вахтар жезва, лечениейриз физвай вахтар жезва. Гьахьтин аялри чи управлениедиз обращаться хьайитӀа, чна гьахьтин аялар, например, куьмек гуда гьабуруз лагерриз физ. Гьабуру райондин къене лагерар хьанатӀа хъсан тир. Тир. Гьа, амма чи гзаф родителри, гзафбуру тӀалабуй гьама. Чаз лугьузва, кьвед-пуд йикъалай чна фена чи аялдал кьил чӀугуна хкведа. ГьакӀ хьана чна чи аялар ахъайдай лугьузва абуру. Ани, например, чи Цмур пата гьихьтин хъсан гьава авай чка я. АватӀа чаз чи райондиз гьахьтин возможностяр, хотя бы са лагерь чи районда хьанатӀа лап хъсан тир. Чи управлениедиз обращаться хьайи случаяр хьайиди инсанар гатуз чпин аялар гьиз, ам ида чиз диде лечениедиз фидайла, са пуд вацра лечениедиз садди. Чна гьа аялар, кьуд аял авай хизанда. Ам, гьабур чи къаюмвилик кутуна, тухвана лагердиз, чкадал эцигна. Аялрал диде чкада алач лагьана чна абур гьакӀ тур туш, чи управлениедин работникар, чи начальник вучни фейиди гьа аялрин патав, Сивихуьнин Рамазан варз тир, гьа арада как раз вичин патай къачуна ширинлухарни аялриз, вичин патай къачуна сокар, ахпа емишарни къачуна фейиди гьа аялрал кьилни чӀугурди я. Аялар гьакӀ ам тахьурай, куьчейра гьат тавурай лагьана гатун варцара. Гьахьтин куьлуь-куьлуь кӀвалахар ятӀани гьабур, гьахьтин кӀвалахриз нетижа авач лагьайтӀа таб я. Гьа аялар гьа кьвед-пуд вацран къене дегиш хьана. Акваз-акваз гьа аялар уже дегиш хьана. Вучиз лагьайтӀа абуруз коллективда уживаться жез чир хьана, абуруз гзаф дустар хьана гьана. То есть гьакӀ мумкин тир гада, например, чӀехи гада ихьтин чӀуру возраст тир ман, икӀ мумкин тир и патахъни ялу гьа аял, а патахъни ялу гьа аял. Гьам дуьз рекье хьана, гьам себеб яз. Гьавиляй мад сеферда зи директоррихъ просьба ава, гьикьван куь кӀвалах четин ятӀани, гьикьван зегьмет ятӀани, чна чи и первый классдиз фенвай бицӀекризни куьмек гун. Вучиз лагьайтӀа и йисара геж хьайибур хьана. Хабар авачиз, тийижиз, гьа пулункай хкатайбур хьана. ТӀимил пул ятӀани, гьикӀ ятӀани, нигай всё равно гьа документар кӀватӀиз са югъ жезвайди. Са йикъа чи райондин къене гзаф чкадай 2000 къачуз жезвани? Ну, гьада чна ам я. Мад заз ахьтин квез маса суал затӀ аватӀа, це. Чи телефонар вири горячая линияди абур, чна муаллимри, директорриз ганвай списокрал вири кхьена. Маса суалар арадал атайтӀа, гурай чаз гьа суаларни, мы ответим. ЦӀийи кӀелуниз башламишнава къе-пака, гьам куь пешекарар школайриз физ, куьне хъсан ихтилатар авуна ман. Куь школайриз физ, куь алакъа авани школайрихъ галаз? Эхь, чаз специалист, который занимается вот профилактикой безнадзорности и правонарушений. Чна гьар возрастной категориядиз килигна, гьа-гьа рекьяй специалистарни галаз, например, ихьтин переходный возраст ава, например, бицӀи возраст ава. Эхь, чи специалист всё время с комиссией по делам несовершеннолетних ежемесячно рейдар ийизвайди школайриз. По необходим, герек атай вахт хьайитӀа, кӀвалеризни физва, кӀвалин ситуациядизни килигзава. Герек яз хьайитӀа, ахьтин ам тахьурай садазни, пишут представление на лишение родительских прав. Ахьтин ам тахьурай садазни, вучиз лагьайтӀа гьар аялдиз гьикӀ ятӀани. Чи районда гьахьтин абур авазвани? Хизанар аваз. Авазва? Аваз. Хизанар аваз, исятда чна инал тӀвар кьуна, амуна, ам ийидач абур. Чаз и центральный телевидениеда къалурзава гьар юкъуз мублагь абур рикӀизни жезва. Авайди, авайди, хизанарни ава, чпи аялриз элементарно тӀуьн тагузвай хизанар ава, хотя возможность аваз. Возможность авазва гьахьтин хизанарни. Диде-буба кьведан кьил къакъудзавай хизанар ава. Авазва. Гьа, амма чун са тӀимил кьван ихьтин намусрин инсанар я, чи Дагъустандин инсанар. Гьа чӀехи дидейривай, чӀехи бубайривай, гьа аялрин воспитаниедикай кьил къакъуднавай чпин веледар, гьабуруз на алименты гуз жезвач абурувай. Авач ман, чаз лугьузвач, чи лезги намусар гьа гьахьтинбур я, жуван аял на алименты гуз жезвач. Тем не менее, гьахьтин арада бес и чӀехи дидеди, чӀехи бубади квел хвена кӀанзавайди абур. Гьахьтин абур авазва ситуация. Продуктовый наборарни гузва гьахьтин арада. Биржадиз устроиться жедай ам аваз хьайитӀа, са бязи родителриз дарда ава, гьахьтин куьмекарни чакай гуз жеда, биржадихъ галаз рахана, амуна, кьабулна, са гъвечӀи гагьда куьмек жедайвал. Авазва гьахьтин хизанар чаз, аваз авач лагьайтӀа таб я. ЧӀуру рекье авай аялар чуьнуьхни ийизва, маса чӀуру кӀвалахарни ийизва. Хизанра чуьруьк хьайила, чара жедайла, аялар эхирдай ам жезвайди. Гьамани са тӀимил кьван чи абур чна дуьз, заз чидач ам воспитаниеди, амал яни, гьикӀ ятӀани, вучиз ятӀани аялар гьахьтин арада, гьикӀ лугьун я за квез урусри лугьузвай, разменной монетой выступают. Гьам чӀуру кӀвалах я, хьана кӀанзавайди туш. Максимально гьахьтин арада аялрин психика хвена кӀанзавайди. За кӀвалахзавай вахтунда, заз акунвай кӀвалах я, чна и трёхэтажкада кӀвалахзамаз, рикӀин вилик чи кабинетдин ятӀа пата отдел опеки авай тир. Шайдаева кӀвалахзавай тир гьа арада. Са пуд-кьуд йис хьанвай гьихьтин здоровый, иер аял гъана рикӀиник туна отдел опекиди. Я бубадизни кӀамач аял, я дидедизни кӀамач аял. Няналди аял шехьиз хьана гьанал. Садни атанач, я хутахнач аял, нянихъ Дербентдиз аниз хутахна аял. Специально аниз распределительдиз гьана, ингье аялди пака, амма пуд-кьуд йис хьайила и кӀвалах акунвай аялди уьмуьр пака гьихьтинди хьана кӀанзавайди. Ихьтин кӀвалахар чи лезги хизанда жедани, виликдай фикирдизни гъидачир. Аваз. Гьавиляй чун икӀ вири общество равнодушный, чун равнодушный хьана кӀанзавач, ам масадхъ заз кавуч лагьана кӀанзавач. Бес пака аялар гьа гьабур гьа чи обществодиз акъатзавачни, они же интегрируются в наше общество. Гьабуру чеб тухун соответствующий ийидайди. Чахъ галукьдач лагьайтӀа таб я, гьабурун вахтунда чӀуру кӀвалахар абуру ийизвай. Авазва, гьабур хьанвай кӀвалахар. Гьабурни акур кӀвалахар я, кьуьзуь инсан кӀваляй акъудай, ибурни акунвай кӀвалахар я. Гьавиляй са лагерар хьана кӀанзавач, оздоровительный чи районда хьайитӀа, са куьлуь чи аялар яргъаз тефидайвал, са гъвечӀи хьайитӀани, дом престарелыхни кӀанзава чаз, чун уже гьа кардин вилик акъвазна. И са гъвечӀи аялар ам ийида, хотя бы распределитель, са гъвечӀи гагьда аялар. И районда мад кардик кваз хьиз общественный организацияр ава. Ихьтин кӀвалахар тахьун патахъай гьабуру чпин кӀвалахни заз чиз активно вилик тухвана кӀанда. Ийизва, ийизва, гьабурун ийизвач лагьайтӀа таб я, ийизвайди, куьмекарни гузвайди я. Ну, са тӀимил кьван чи обществодини гьахьтин кӀвалахар негьна кӀанзава. Гьахьтин инсандиз пака вучиз ихтияр гуз хъийизвайди мад аял хаз или аял арадал гъиз? Ваз сада къадир тахьайла, пака муькуьда къадир жезвайди я? Гьахьтин арада, эхь, гьавиляй за лугьузва, муаллимриз гьа кӀвалахар, чпин вилик кваз гьа аялар, виридалай вилик аквазвай кӀвалахар я. Вот гьабуру гьа кӀвалахар чал доводитьна. Амма чӀуру кӀвалах авун туш, гьам чуьнуьхарун, гьам чуьнуьхарна кӀанзавай туш. Наоборот, дуьздал акъудна кӀанзавайди вахтунда гьа кӀвалахар. Школада чилвер гунихъ галаз сад хьиз, тербиядин кӀвалахни тухвана кӀанда. Гьелбетда. Ада советрин девирда авай тир, чирвилер гуни тербия. Гила са тӀимил кьван тербия кьведни пландиз фенва. Чирвилер гузва, тербия анихъ фенва. Гьабурни арадал хкана кӀанда гьа кӀвалахарни. Муаллимар авайди, гьа вахтунда абур, гьикӀ ятӀани, жегьил муаллимарни ава гзаф, исятда чпин кӀвалах лап, лап, за гьикӀ лугьун квез, лап, лап хъсандиз кьилиз акъудзавай. Авайди, жегьил муаллимарни авазва исятда. Гьа яш хьайи муаллимрин хъсан тухуз чпин, жегьил муаллимарни авазва. Гьавиляй абуруз и алукьзавай цӀийи йис чи вири муаллимриз, чи вири аялриз агалкьунар хьурай. Гьар са аял вичин школадиз фена, вичин тамам вичел рикӀ алай, вичин къуллугъда авай хизандиз хтурай. Гьам зи тӀалабун я цӀинин йисуз. Анфиса Сейдалиевна, чун инал Гуьруьшмиш хьанвай тир и аялриз гудай 2000 манат патахъай, и коммунальныйбурни, ибуруз куьне тамам жавабар гана, и алава яз ихьтин тербиядин месэлайрай хъсан ихтилатар авуна, чна атуна ихьтин метлеблу суьгьбет авуна квез чухсагъул лугьузва. Квезни чухсагъул, вучиз лагьайтӀа и ам куь КТВ-ди чаз ихьтин возможность гана, чаз инсанар садни, исятда пул къвезвай, пулунин такьатар къвезвай инсанар, коммунальныйяр къвезвай, хкатна кӀанзавач положено. Незаконно са шейни авач, закондал положено инсанар, чи инсанар гьакӀани муаллимар хьайитӀани, акьван алахьна физвай кар авач, гьабуруз къвезвай чпиз такьатар атура. Чунни гьа-гьани сторонник я, чагай жедай куьмекарни чна вири гуда. Чухсагъул, чухсагъул.